Lama je ban kwrwi na kaisa kusu korojak tongna street light lama connection nogo. Abo bo kintu kunu sanna nangya, nogo connection twi rwio. Sobhapati chini Da Ranjit tei chini oro manjakjak Sodor Gramin Jela. Borok gwnang Dada Nirmal Debbarma, omo bai sokphaijak chini Bharatiya Janata Janajati Morcha ni soho sobhapati borok gwnang Nirmal Debbarma mohoday, ebo Sima Mondol bai awaijak chini jogdan sobha. O sobha phai manjakha chini o Simna Mondol ni sobhapati Shri Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Gandhi Party yakar phaikhe nungno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Gandhi Party yakar phaikhe nungno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Gandhi Party yakar phaikhe nungno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha Party yakar phaikhe nungno chwng BJP o kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha Party yakar phaikhe nungno chwng BJP party o kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra phaikhe nungno chwng welcome. Welcome, welcome. Tipra Motha ni yakar phaikhe BJP o chwng jotono welcome. Welcome, welcome. BJP party yakar phaikhe nungno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Manik Saha. Zindabad. Rajib Bhattacharya. Zindabad. Rajib Bhattacharya. Zindabad. Tipra Motha. Zindabad. Tipra Motha. Zindabad. Sodor Gramin Jela. Zindabad. Sodor Gramin Jela. Zindabad. Sindhu Mondol. Zindabad. Sindhu Mondol. Zindabad. Gonotontro odhikaro jani jani khlainani sep nijino sio. Plus, obo nwng BJP hwnwi bo kok kwrwi, Tipra Motha bo hwnwi bo kok kwrwi, obo jani khlaimani abo nijini khlaimani nijino sinai, obo hai tei kok. Je khlainai bono sinai, obo hai ani bwkha muchung ta obo hai. Kebono ang hamya khlaina muchungya, kebono borok hamya, borok sitra hinwi sanani muchungya, tani laiba obo hai tei kok. Nwng agi mane borok wngkha kotor chwngno to tong Motha rogo kunu. Ang emni khe to kunu pot kwrwi, ang khoroksa labour khlai chajao, buini samung rok khlai chao, samung mankhai bo khlai kha, samung lai khe bo khlai liya, obo hai rok tei to. Tamoni uansugwi nwng obo hai khe tini BJP ma hai khe. Ang ani je uansuk nahar bo wngkha ang BJP o khlaiwi uansugwi kaham nugwi ang ani jibono khlai thangnai hinwi uansugwi phaibo ta obo hai tei kok. Tipra Mothani ideology bomo hai, prosason tongwi samung khaimano bomo hai nukjak nwng je o samung khai. Just simnani simi sadi. Chini simna rogo khe je gunung naji tabuk kunu sujog subida kwrwi, jonogono kunu sep kwrwi obo hai ta chwng nainai je chini National Party ni siming chwng sep sikur kunu kwrwi chini sar simna bo sayang sar Tripura sa obo hai rok tei kok. Nwng agi Motha tongphuru kunu mane kunu chubachu rok obo hai rok kunu manwi rok manda Motha tongphuru rogo kunu chubachu rok to kunu kwrwi aswk je tabuk romdi 5 bosor wng tong kha ta khe jora kunu sep sukur kwrwi obo hai rok tei kok. Oro haile bobo hai ma tong. Obo hai oro hai ang belai no kisa tongthokma hai ma tong kha. Tamni hwnkhe ba belai no BJP no hamjagwi bini naharmung mane jonogono bujokmung obo hai rok sep mano ta nugo tai obo bagwi ang obo hai khe hai khe ta. Nini sinimung? Ani sinimung khe Krishna Debbarma. Kami khe? Purbo Tomakari village ni. Bo bisini ang? Purbo Tomakari. Purbo Tomakari bisi. Ang media person tai oro phai manjak phainai joto state district tai chini Bharatiya Janata joto borok je karjokorta jotono belai belai hambai. Tini dal bidal party ni Bharatiya Janata Party ni Simna Mondol ni uduke je joining program, o program o Tipra Motha yakarwi Bharatiya Janata Party no hamjagwi Bharatiya Janata Party ni je flag yago yapharkha, chini 109 family ni 432 voter Bharatiya Janata Party no party o phaikha. Tini phainairokno chwng kha bai jotono lamsogo, tai agami dino taibo joining program chwng simna o Bharatiya Janata Party je bwskango ADC chongmari je chongmari o naharmungno nugwino bwskango taibo gathering khai chwng joining program khainai. Abo saina kok pai. Borokno dokaria je chwng omtwi rinai, omtwi riwi chwng nogo naharnai, omtwi hinwi chwng khainai. Chini Modi jini je netritwo je chini dol cholio, sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. Chini o dolo chwng nukha je agi 70 bosor Congress tei CPIM 35-35 bosor chamani yagulo phano chini borok kung kung thai barokno tok takhugo chokma hai khe chogwi jika je ADC amchaio kunu jaga development kwrwi. Tini BJP IPFT 2018 o sorkar gathbandhan khaiwi sorkar tubukha, sorkar tubumani pore chwng sakha je chwng Tiprasa wansaya, chwng development sanai je chini Tripura bahai khe chwng sasangnai, ek Tripura, Shreshtho Tripura. Chini main uddesho wngkha chini sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. Hwnkhe o prayas no chwng twino chwng joto dike kona kona samung khaio. Karon je kono jati no chwng khibiya, chini o dopha baksa baksa ancholik dol ba national dol, onekta GMP, tabuk National Party ni kwbangma dol tongo. Phaio thango, 5 bosor, 10 bosor pungsalaya. Hwnkhe na dol kwmai tongo. Hwnkhe bo buphuru dopha hamkrai khainai. Onek dol sao chwng sara o Tripura o choliya. Chwng si Tiprasa no nainai. Onek dol sai tongkha tei khoroksa dol. Borok ya, chwng se chwng, chwng se malik o hani. Koto rokom chwng nukha o 70 bosor. Tini BJP tei IPFT tabuk chini logi o tong tei khoroksa buphayung achaikha. Agi chini buphayung kotor wngkha IPFT, tabuk buphayung chikon wngkha chini Motha. Chwng kebono khibiya. Chwng chini IPFT, chwng bono khibiya, chwng bono ri tongo. Chini Motha, chini buphayung, chwng bono ri tongo. Abono kogo se puila nang saka. Sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. O tinta chini mul montro. Chwng obono twino chwng joto macholo chini dolni sringkhola system to. Joto ni chwng aste aste chwng samung khainai.